Para empezar esta capucha vamos a montar 63 cadenetas. Siete, 8, 9, 10, 11. Bueno, y así hasta 63. Ahora que ya tenemos montadas las 63 cadenetas, vamos a subir con 3 cadenetas. 1, 2 y 3. Y en el cuarto no, en el quinto hacemos el primer punto alto, teniendo así 2 puntos altos, las 3 cadenetas y el punto alto. Y vamos a hacer un punto alto por cada cadeneta. Hasta llegar al final de la vuelta y tendremos 63 puntos altos. Aquí ya tenemos montados los 63 puntos altos. Ahora vamos a necesitar 12 marcadores. Y vamos a empezar contando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y ponemos un marcador. Y en el 9 también. Y otra vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y en el 9 también. Y otra vez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Otro marcador. Y en el 9 también. Y nos vamos a ir al otro lado y vamos a hacer lo mismo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y en el 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y en el 9. Nos faltará uno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y el 9. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nos quedará así. Y ahora
subimos 3 cadenas, giramos, hacemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vale, sí. Y en el 8 cogemos doble hebra y hacemos el punto en relieve por delante, cogiendo el punto por delante. Y en el 9 lo mismo, doble hebra y punto en relieve por delante. Y así es como queda. Otra vez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y en el 8 lo mismo, doble hebra, cogemos el punto por delante, hacemos un punto en relieve y en el 9 lo mismo, doble hebra, cogemos el punto por delante y otro punto en relieve y vamos a repetir esto en cada punto, ahí en cada marcador. Ya hemos llegado hasta el final de la vuelta. ¿Veis? Quedan unos dibujitos así en relieve. Y para la siguiente vamos a subir 3 cadenetas y vamos a hacer lo mismo. 1, bueno, sería el 2, 3, 4, 5, 6, 7 y ahora cuando lleguemos el 8, bueno, yo he quitado los marcadores porque ya los necesito. Si alguien los necesita, pues se los pone y así va sabiendo. No los tiene que hacer. Cogemos doble hebra y en vez de cogerlo por delante, lo cogemos por detrás. ¿Vale? Antes lo hemos hecho así, pues ahora lo haremos así. Y hacemos el punto en relieve por detrás. Y otra vez lo mismo, doble hebra y el punto en relieve por detrás. De esta manera queda así. Y vamos a hacer lo mismo en todos los puntos relieves hasta llegar al final de la vuelta. Vale, cuando tengamos la segunda vuelta terminada, vamos a hacer otra vuelta otra vez con el punto en relieve por delante. Hacemos 3 cadenetas, 2, 3, 4, 5, 6 y 7. Y en la número 8 cogemos 2 hebras, cogemos el punto por delante y cerramos. Y otra vez lo mismo. Y así hasta llegar al final de la vuelta. Y tendremos 3 vueltas con punto en relieve. Terminada esta tercera vuelta, vamos a subir con 3 cadenetas y vamos a hacer
un punto alto por cada punto. Y ahora, donde está el punto relieve, hacemos un punto alto normal. 8 y 9. Y así hasta llegar al final de la vuelta. Aquí ya tenemos la vuelta terminada. Ahora lo único que tenemos que hacer es el alto de la capucha en puntos altos, repitiendo la última vuelta. Yo hago 11 vueltas, pero eso ya depende del gusto de cada uno.